Haluu kammalaatit. Haluu kammalaatit. Qaammat immaqa matuma siorna kingullermi videomi ikkussuunga. Eqqaalaaginnarusullugu una eksamenimi ima misilitsinnissatsinnut suliaqaratta taamaammat ikkussuullaarnikuunngilanga. Fokusera tamaat annertunerpaaq atorsinnaasara tassunga atortussagakku aamma. Kisianni massakkut naammasseqqammerparput suliarput. And do you know what coding looks like? Because I don't think you do. Ima una suliarput Tuluit Nunaanni inissisimaffilik suliffeqarfik. We're doing something about mental health. Taanna pillugu suliaqaqqammerpugut, hjemmesidemi appilioqqammerpugut, and it works decent. Kisianni uatsinnut it works great. Standarditsinnut pikkorissuserput imaluunniit our level of experience eqqarsaatigissaanni sumut killinnersugut. Nå, takutilaarsinnaavara immaqa uaniluunniit. Qanoq what coding looks like in when we're talking about coding, annertunerpaaq paasisinnaanngilara qanoq what it works, how it works. Nalunnginnarpara, I am really proud of this quote generator. Hjemmesidemut isernerit tamaasa, it gives you a really nice quote. Taava hjemmesidemut ikkussorpagut tamakku assigisaallu. Kisianni eqqarsarpunga qanittukkunni filmilioqqinnerulertariaqassuunga aamma takutilaarusuppara aamma Esbjerg qanoq isikkoqarnersoq. Takusakka kingulliit malillugit aamma Kalaallit Nunaanni aputaarutilersimarpasippusi. Eqqumiit taamatut taallugu. Ilissi, nunarsi. Maani aasarissuuvugut. Orpiit pilutai naallattaalernikuupput, naasut kusanartorujuupput maani. Aamma pissutsit eqqarsaatigullugu, you know what's been happening. Aaqqiimiartornikorujussuupput piffissaq kingulleq. Inuit malunnartumik soorlu qaninneruleqqittut, kisianni misigaanga uanga it's still a bit too soon. Suna tamarmi qaangiutivinngilaq suli. Taamaammat mianersoqqulaaginnarpassi soorlu arlaatigut inummik nalusassinnik imaluunniit nalunngisassiluunniit. Qanillissagussigit, aamma assaseqorlortuaq. Kalaallisut. Errorluartarnissai. There it is. Taannaannaq una oqarfigilaarusullusi una aamma qaammavissi puiunngilassi aamma subscriberit, subscriberallattaasusi takusinnaavara. I get the notification. Takusinnaavara subscriberaangassi arlaatigut. I see it. Paatsuussanngilassinga. Taamaammat malinnaavunga subscribertunut, kommentarinut, taavalu kommentarit kingulliit aliikkutarus nuannariuppakka ingammik from this guy, suleqatiginikuuara, CC. Qujanaq una video naatsukullattakuppallassinnaagakku. Video tullissaani takoqqikkumaarpoq.